好，廿三、廿四条咧就问牙齿嘅，就问翻啊，下面呢只牙啦，同埋三款结构又系 good practice 啊，做晒呢部零先啦。珐廊质、象牙质同埋颚骨。今次佢就问下、啊、边一啲咧系活生生嘅组织，兼且咧仲系有好多嘅钙嘅盐网。咁啊，首先啊，living structure 咧已经可以帮我哋踢走咗二 l 毛啦，因为二奶毛咧就系、是、死嘅。W，e bye bye bye, bye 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 bye，所以答案已经系 C 啦，就系、是、象牙质同埋颚骨。咁呢两只都系咧有好多嘅钙质嘅。 因為呢兩個咧都係較係硬嘅部分，咁都下次亦都會問下你啦。喂，e l 牙齦毛同埋 d 釘牙啦，邊個多啲 l 鈉啊？要你排下次序都好啦。咁啊，e l 牙齦毛你當三粒星咯，t a 你當係兩粒星咯，就是、一個簡單比較。咁啊，jawbone 一定都係硬㗎啦，咁所以咧都俾翻三粒星佢嘅硬度啦。Question twenty three and twenty four showing a type of the tooth and its associated structure. So for the good practice, e 牙齦毛、釘 d and jawbone. The question is asking which of the following are living tissues that contain a large amount Amount of calcium salt. First of all, we deal with the living tissues first. Enamel, which is non-living, so that's why we need to say goodbye to W. So the answer is C. And dentite and jawbone, they also contain a lot of calcium salt. And next time, it may ask you to compare the calcium salt amount in enamel and dentite. So for the enamel, although it is non-living, so it contains more calcium salt than the dentite. And for the jawbone, it also contains more calcium salt than dentite. So I also give it free stars